Gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ kɛ jɛn tëëkɛ ti bä lat kɛ short videos kä jɛ la guɔ̱rä kä gua̱th diaal kɔn tekɛ thi̱n lua̱ŋä kɛ bia kɛ ciakɛ nɛ kɔn kɛ kɛn information ni tin go̱r kɛ ɣöö ba liŋ anɛ kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Luɔ̱ɔ̱n ɛn bä ben kä tin diaal kɔn a ba lat gua̱a̱th ɛmɛ täämɛ la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ jɛn information ɛ nhiam a kamɛ yɛn amɔ mɛ rɛw dee ɣöö ɣän gua̱a̱th nan ta̱a̱ thi̱n ŋuɔ̱t ɛ ka̱n settle ce̱tkɛ mɛ la la̱rä jɛ yɛ gɔaa ɣöö network dee la tëëkɛ mi kɛl mɔ la tëëkɛ mi la wä tëëkɛ diɛw yɔ la palä kä. Kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bia tëëkɛ liɛŋ wanɛ rɛy lärä kɔn ci ben jɔwä mɛmɛ bä ruac thi̱n ɛ jɔwä nan canɛ liɛŋ kɛ gua̱a̱th ɛ panɛ danɛ te kɔn gua̱a̱th ɛmɛ kɔn i̱ diaal kɔn te kä social media jɔwä mɛ bɛ kä gaat kɔn i̱ cal kɛ gaat Nasir kɛnɛ gaat Wulaŋ Diɛw Ga̱a̱y. Ca jɛ lar kɛn gɔaa ɣöö ba lar yɛ ɣöö yɛn ɛ tin kɔn ruac kä social media ɣöö nɛ ɣöö rietkun cuarɛ nɛ la wiaa mat kä nyinkun kɔn lat yɛn kɛ. Kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ kä tin diaal kɔn lat kɔn kɛ kɔn i̱ di kɔn ruac wanɛ mɛ rɛ jam a wa tha̱a̱ŋkiɛn cikɛ thok bä. Ca ruac ɛmɛ ca jɛ kuɛn ɛ kɛn kɛ kui̱ ruac ɛ canɛ liŋ kɔn i̱ tin a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɣöö tɛk kɛ gaat ti ca kuany kä gaat kɔn cal kɛ gaat Wulaŋ ti ci wä kä Matar wa ja̱th wa jɛ nöŋ ja̱a̱ŋ ɛ kɛn. Nɛy tëë diaal tëë kɔn dee ca ciötkiɛn ca kɛ mention ci kɛn ɛ lar ɛ gɔaa ɣöö thilɛ kɔ gat rɛy gan diaal ɛ tɔ̱. Tëë kɔn ɛ cia ciötkiɛn cia kɛ liŋ ɛ ɣöö kɛn cikɛ jiɛn ɛ wa ja̱th wa jɛ nöŋ ɛ kɛn ɛ wa thilɛ gat kɛl mi ci wä gua̱a̱th ɛmɔ ala ɣöö tëë diaal tëë kɔn tëë lat kɛ kɛ ka̱ny bä. Ca jɛ lar ɛ kɛn ɛ gɔaa ɣöö kɔn nɛy tëë diaal tëë kɔn dee ca ciötkɛ ca kɛ mention te nɛy rɛy ruɔ̱p gua̱thni ti gööl tëë kɛ video mi tɔn mɛ cä post ni kä Nuer.tv. Wiakɛ bia wä tekɛ li̱eŋ thi̱n kɛ kɛn gaat kɔn tekɛ gaat ci ruac kɛ ŋäc rɛydiɛn nɔmɔ ɣöö ca jɔwä mɛ ca go̱r ba la̱r yɛ. Ci kɛn ɛ lar ɛ gɔaa ɣöö kɔn nɛy ti diaal kɔn ruac gua̱a̱th ɛmɛ mi tɛkɛ mi lat kɔn ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ɛ kɛn ni cuarɛ nɛy mat thi̱n kɔn ŋäc nɛy min la nɛy yɛ. Kä cuarɛ nɛy dääk kɛ rietkun kɔn lat yɛn kɛ mi loni ɣöö kɔn puɔ̱nykɛ kɔn nɛy kɔn te waŋ köör ŋäc nɛy min la nɛy yɛ kɔn diaal. Ɛ la ɣöö lät nɛy lät kɔ kɛɛl thilɛ kɔn nɛy ti gööl kä kɔn nɛy tin diaal kɔn dääk yɛn kä bä. A jɔwä mɛ ca lar ɛ kɛn ɛ gɔaa ɣöö ruac yɛ canɛ liŋ ɛ ɣöö tɛkɛ nɛy ti ci jiɛɛn ti wa ja̱th wa yɛ kɔk kɛn yɛn Nuääri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ca lar ɛ ɣöö ba lar yɛ. Kä jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛn ɛmɛ cikɛ yɔ̱t ni pan amäni mɛ wä run ca rɔ nyɔk kɛ mi yɔ̱t kɛ ɣöö ɣän bä bä raar ɛ jam kɛ kui̱ kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba bä lar yɛ ɣöö jɛn ciɛ thuɔ̱ɔ̱. Thilɛ gaat ti cɔal kɛ gaat dhɔaar mi cɔal kɛ Wulaŋ ti ci jiɛɛn kä jɛn pua̱nykiɛn ti ca ja̱th ca wä kɔk kɛn. Ruac ca lar kɛn bä ci kɛn ɛ lar gɔaa ɣöö cuarɛ information kä cuarɛ kɛ lar cäŋ i̱ jɛ ɣöö ti wen kɛ kɔ gua̱a̱r nan ti nɛy thi̱n cuarɛ nɛy lar. Mi luni ɣöö riet ti kɔn lat yɛn kɛn tämɛ kɛn kɔn pua̱ny kɔn kɔn nɛy ti kɔn te kä social media kɛ kɛn kɔn moc kɔn kɛ kɛ nyuan. Kɛ ɣöö jɛn mi cieŋ ca rɔ la gua̱a̱r yɛn mi tekɛ thi̱n la kɔn ruac ɣöö kɛn ka wëë gua̱a̱r mɛn kä ruac ɛmɛ ciɛ lat gaat Nasir kä rɔ̱diɛn amäni gaat kɔn te kä Pangak. Ci kɛn ɛ yɔt kä bä kä ca jɛ lar ɛ kɛn ɛ gɔaa ɣöö kɔn nɛy ti kɔn ɛ thop kɔn information ni kɛn cuarɛ nyin kui̱dɛ cuarɛ ka lat ɛ ci lɔcdiɛn cɛ jiääk. Wa kɛn ni niɛn jal ɛ jiɛl kɛn ɛ wek kɛn ɛ rɛy duɔ̱ɔ̱p Makal ci nɛy tekɛ tasir kän tasir la bɛ kä kɔn nɛy ti kɔn ruac rɛy jam. Jɔwä mɛ ca jɛ lat ɛ gaat ti kɔn ti waŋ köör kä göörä jɛ gɔaa ɣöö kɔn nɛy ti diaal kɔn tekɛ information ni cä lar ɛ ɣöö kɔn ci i̱ kɛ kɔn ji̱ ka̱a̱cni ni duŋdi ɣöö ruac ɛmɛ ca lar ɛ gaat kɔn ɛ ɣöö kɔn banɛ ti diaal kɔn lat kɔn banɛ kɛ niɛ. Mi tɛkɛ gua̱a̱m mi ciakä liɛŋ thi̱n ɛ kɛn i̱ cuarɛ nɛy ɛ lar ɛ mäni ni ɣöö jɛn pua̱nydɛ cakɛ yɛ ka̱m information ɛ la thuɔ̱ɔ̱m mi ro̱ŋ kɛ ɣöö jɛn bia lar. Mi tɛkɛ mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ nɛy gua̱a̱m te nɛy thi̱n ɛ kɛn i̱ bikɛ la yɔ̱t kä kɔn nɛy tin diaal in kɔn ruac gua̱a̱th ɛmɛ ram kɛl ɛ ca jiäk ɔ. Bɛ jɔwä mɛ bɛ jɛ la wee lat kä bi nɛy diaal bikɛ tekɛ liɛŋ thi̱n. Lär ɛmɛ lär mi wëë kä kɔn diaal kɔn Nuääri diaal ɣöö gaat diaal tiɛ kɔn tiɛ ca bi kuth kä social media ɣöö te kɔn kɛ gaat kɔn ci jiɛɛn ca ja̱th ca wä kɔɔk kɛn kä Matar ti nööŋ kɛ ja̱a̱ŋ. Mi luni ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ca jɛ lar ɛ kɛn ɛ gɔaa ɣöö thilɛ gat mi la gat dhuaar mi cɔal kɛ Wulaŋ mi ci jiɛɛn mi ci wä kä Matar mi wä ja̱th wä jɛ kɔ. Mi nööŋ ɛ ja̱a̱ŋ ɛ jɛn bɛ ca jɛ lar ɛ kɛn ɛ gɔaa ɣöö kɛn gaat tin diaal kɔn te rɛy dhuaar dhɔr mi cɔal kɛ Wulaŋ Diɛw Ga̱a̱y ɛn tämɛ. Ca wee tini niɛm pa̱ny ja̱a̱n tin cɔal i̱ ja̱a̱ŋ tini kɛn thi̱n kɛn gaat dhuaar diaal tekɛ gua̱thnikiɛn tekɛ thi̱n te cɛ bɛ lɛ lat ni kɛ tɔ. Mi luɔ̱ni ɣöö kɔn nɛy ti diaal kɔn ruac gua̱a̱mɛ ca kɔn lueek kɛn kä kɛn cikɛ gaak kɛ kɔn kɛ yɛn pua̱nykun naŋ information ni kɔ kä yɛn bä dääk yɛn nɛy. Ca jɔwä mɛ ca jɛ lat ɛ kɛn kɛ thoŋ mi thil ka yɛn ɣöö go̱r kɛn ɛ gɔaa ɣöö kɔn nɛy ti diaal kɔn ruac dɛ jɔam banɛ yi̱ŋ biɛt kä banɛ li̱em ni min ro̱ŋ kɛ kɔn. Ɛ kɛn te kɔn kɛ lät kɔn ti ro̱ŋ kɛ kɔn ti dee kɔn kɛ la̱t naath ɛn ɣöö kɛ kɛn banɛ pek thi̱n mi luɔ̱ni ɣöö mi la nyinkiɛn ɛ tɔ̱. Ci kɛn ɛ go̱r ɛ gɔaa ɣöö kɛn pua̱nykiɛn bia tekɛ mi bia lat kɛ kui̱diɛn bä. Ca jɔwä mɛ ca jɛ nööŋ kɔn kɛ kui̱ kä ɣöö kɔn diaal banɛ riet kɔn banɛ kɛ niɛk kä tin diaal kɔn lat kɛ kɛn. Ɛ la ɣöö palnɛ gaat palnɛ kɛ lätkiɛn kɔn lat kɛ kɛn palnɛ ruaacni tin diaal kɔn lat kɛ cikɛ gaak thi̱n. Kɛ ɣöö kɛn kɛ kɛn nɛy ti kɔn te waŋ li̱ekä te waŋ köör ɛ nyinkiɛn kɛ lat kɛ kɛn. Ɛ lui̱k ɛmɛ a wëë kä kɔn nɛy ti diaal kɔn ruac kä social media nɛy ti kɔn ca rɔ da̱a̱k ca lar ɛ kɛn bä gɔaa ɣöö yɛn män diaal kɔn ruac kä social media. Whether lat ni cuɔ̱ŋ ciɛ ci lat ni cuɔ̱ŋ ji̱ ram mi ca raandu ca kuɛth ɔ, especially nɛy ti kɔn cɔal kɛ Ciëläŋ ti kɔn ca accuse. Gua̱thni diaal kɔn cikɛ ruac thi̱n ci gaat ti cikɛ ruac kä gaat diaal kɛ kɛn kɛ kɛn gaat duel thut duel ciɛ nyɛ liɛth diaal. Bi luni ɣöö kɛn kɛ kɛn kɔn ci ruac kɛɛl kɛ gaat jiök ki̱i̱r diaal kɛ kɛn kɔn ci ruac gua̱a̱th kɛɛl rɔ ɣöö ruac kɛɛl la group ca jɔw ma ca lar kɛn ɣöö kɔn gaat jiök diaal te nɛy gua̱a̱th kɛɛl amäni dämara ni jak. Thilɛ ram mi ci nɛy luäŋ kɛ mi ci nɛy da̱a̱k yɛn i̱ diaal kɔn ruac gua̱a̱th ɛmɔ wa ni ɣöö rietkun mi te raan kɛ duun ɛmɛ latdɛ. Raan ci ruac guamɛ kän ni jɛ kɛ jɛ ciɛ kän ɛ kam information ni kɔn la ɣöö nyin kɔn ti lat kɔn kɛ wa pek ni kä nyin kɔn ro̱ŋ kɛ kɔn. Kä kɛn pek dɛn kä luäk go̱r kɔn ɛ ɣöö den ɛ luäk ni kä ce̱tkɛ ta̱a̱ na lät kɔn kɛ kui̱ ji̱ buɔ̱n ni. Ca jɛ wä mɔ ca jɛ lat kä jɛn ben ŋa̱raar tɛmɛ. In ɣöö bia ti kɛ li̱eŋ thi̱n yɛn i̱ ti naath in ɣöö gaat kɔn ca kɔn ka̱m dui̱k ɛmɔ kɛn kä mi nhɔk kɔn dee kɔn ku yi̱ŋ biɛt thi̱n ɛ thuɔ̱ɔ̱p puc. Ci wun i̱ wei tin kɔn i̱ cɔal i̱ gaat jiök ki̱i̱r tin jäl kɛɛl ila ɣöö gaat duany gɛɛkä tin kɔn i̱ li̱w kɛɛl ni kɛ tukdiɛn kɛ ko̱r kɛn cikɛ riet. Ruac ɛmɛ wek kä kɔn i̱ tin diaal ruac wek rɛy jam gua̱a̱th ɛmɔ ɣöö thilɛ kɔn duɔ̱ɔ̱mɛ dee cɛ cuɔth kɛ kɔn rɛy ci ji̱ wei ɛ lar tin la wun i̱ tin li̱w waŋ köör ɛ ɣöö kɛn. Ɛ kɛ li̱w kɛ lia̱a̱diɛn kä kɔn cuanɛ wëë rɛy li̱thnikiɛn luäŋni kɔn kɛ kui̱ pi̱n ti kɔn ɛ go̱r kɔn ɛ banɛ thop. Kɛnɛ tɔ̱ɔ̱c tin kɔn ɛ ba wä muɔth ɛ kɛn täri jiɛn ɛ kɔn ɛ tekɛ thil rɛy ruɔ̱p dɔɔr mi yɛn ɛ te yɛn kɛ diɛw kɛ ruac mi ciek kɛn ɛmɛ. Wiaa kɛn Nuer.tv kɛn gaat ɛ tɔ̱ kɛ kɛn gaat ɛ kɔn ɛ ci nɛy ruac kɔn ɛ kɛ cä kɛ jiɔ mɔc rɔ kɛ bidio kɛl mi tɛk kɛ ram mi ŋäc TikTok. Ni rɛ post kä TikTok ko bä ruac ɛmɛ ba kurɔ lat kä ba wä ŋäth and then ca bidio mi tɔt ca lat ɛ kɛn. Wiaa kɛn Nuer.tv bia wä liŋ kɛ thokdun ɛ ɣöö kɛ ji̱thkun ɛn ɣöö jɛn puɔ̱ny ɛ lat ɛ kɛn. Nɔmɔ jɛn kɛl ɛnan bi ben kä ŋäraar kɛ jɛn gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ ɣöö ba la̱r yɛ. Ɛn ɣöö ka̱m rɔ̱dan cuɔ̱ŋ kä tin diaal kɔn lat kɔn kɛ kɛ kui̱ gan kɔn te rɛy dɔaar ciɛ te rɛy dɔaar mi cɔal kɛ Nathɛr kɛnɛ Wulaŋ. Ruac in dɔ̱ŋ diɛn bi nyɔk kɛ mi nööŋ kɛ kɔn ruac mi ci ben thiaŋ ba kɛn i̱ kɔn te rɛy dɔaar ti la caap tin kɔn te rɛy dɔaar kä dhɔr mi cɔal kɛ Mɛlɛkal ca jɛ lar ɛ kɛn gɔaa ɣöö pan kɛ thaak dhieec. Ci nɛy ti kɔn cɔal kɛ kumɛ dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ South Sudan mi te rɛy dhɔaar kä Mɛlɛkal cɛ latdɛ cɛ jɛ tuɔɔk la ɣöö cɛ naath cɛ kä kap ɛlɔ̱ŋ. Ca nɛy ti ŋuan ni kɛn tämɛ ca kä lɔth ɛnɛ kɔn tin kɔn rɛy dhɔaar kä Makal ci tha̱a̱ŋ naath cikɛ bath kä kui̱ kɛ gua̱th inan tekɛ thi̱n. Ci jɔw ɛmɛ cɛ ben bä ɣöö ba la̱r ca bial kɔn te rɛy dhɔaar kä Makal ɣöö mi te gua̱a̱th ɛmɔ jɛn mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛla ɣöö go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö nɛy diaal in kɔn kua moc kɛ ta̱a̱ thi̱i̱r in täämɛ la̱r kɛ jɛ gɔaa ɣöö kɛ nɛy ti kɔn te rɛy kä kɛm UNMISS tin kɔn la bä raar. La kɛ cua jäl rɛy rɛ̈ɛ̈k ce̱tkɛ ta̱a̱ wän ce̱tkɛ min ca jɛ lar ɛ kɛn ci jɔw ɛmɛ cɛ ben kä nɛy tin kɔn te rɛy wec in ɣöö ba la̱r yɛ. Ɣöö kɛ cäŋ däär ɛmɛ kɛɛliw la män naath la ji̱ alɛ ni̱i̱l kä mi cɛ la thaak dhieec la tuɔk kɛ la̱tdiɛn kɛ kui̱ kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ɛ jɛn kumɛ mi näk naath rɛy wec. Ca jɛ lar ɛ gɔaa ɣöö ji̱n mi ci ja̱l kä ci wä kɔk kä thuk ji̱n bi pek kɛ cäŋ däär kɛ wä ki̱n mi ciek kɛ thaak diɔ̱k mi cɛ pen thi̱n. Bi yɛn diaal yi̱ŋ te kui̱dun gua̱a̱th nan te yɛn thi̱n kɛ yuk ɛn yɛn caap ti kɔn ɛ na̱k kɛ mi luɔ̱n ɣöö nɛy ti ŋuan ni kɛn thiaŋ ca jɛ lar ɛ gɔaa ɣöö kɛn pa̱nykiɛn cikɛ bath. Kui̱ kɛ gua̱a̱th nan tekɛ thi̱n ɛmäni mi cär kɛn täämɛ ci jɔw ɛmɛ kulɛ ben kɛ ɣöö ba jɛ la̱r yɛ. Ruac in ca lat ɛ kɛn ca lar ɛ gɔaa ɣöö kɛn pa̱nykiɛn kɛn ɛ ti̱ti̱ ciɛ mi lɛ̈t tɛ̈k kɛn ɛ tämɛ bä kä kɛn pa̱nykiɛn mëëdɛ ala kɛn a ɣɔn ɛ ɣöö dee kɛ dual ɛ tämɛ ca ku ŋuɔth thi̱n. Kɛ kui̱ ko̱r nan ɛ liŋ kɔn ɛ ɣöö tuɔɔk rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Makal piny cieŋ ɛ gua̱a̱th ɛmɔ ala ɣöö nɛy tin kɔn te rɛy rɛ̈ɛ̈k. Naŋ kɛ rɔ̱diɛn nhiam ciɛ jɛn pa̱nykiɛn cuɔl kɛ rɔ̱diɛn tëëk kɛ nɛy tin kɔn te kɛɛl kɛ kä bä. Ca jɛ lar ɛ jɔw ɛmɛ ɣöö ba lar yɛn nɛy tin kɔn te kä Makal ɣöö yɛn diaal nyuɔr ɛ gua̱thnikun ram mi cɛ ŋa̱k kä UNMISS ala te gua̱a̱th ɛmɛ te thi̱n. Ce̱tkɛ mëë can yɛ liŋ ɛ kɔn in da̱rɛ wä tɛ kɔn ɛ ci wä jɔw ɛn ɣöö jɛn bään tɛr ɛmɛ mi nan ɛ te gua̱a̱th ɛmɛ jɛn ciɛ mɛ bial ɛ ga̱a̱c yɛn nɛy tin kɔn in cɔal kɛ Nuääri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Mi luni ɣöö wa te kɔn kɛ gaat kɔn da̱ŋ diɔ̱k ti ca nä rɛy dhɔaar kä Makal kɛ gaat ɛ tɔ̱ kɛ gaat Nyɛjäŋä. Ti ca nyaatdiɛn ca kuɛn ɛ wutdan mi la wut Nuäärä jɛn ɛ gat kɛ gaat dämandan ni kɔaŋ pal ca̱ŋ rɛy dhɔaaran kä Nathɛr mi luni ɣöö kɛn gaat ɛ tɔ̱ ca kɛ näk kä ramɛdan ɛ näk kɛ näriɛn. Ci jɔw mɛ cɛ lɛni ben bä kä gaat tin kɔn i̱ cɔal kɛ gaat Nuääri ciɛ ji̱ ja̱th ni gi̱eekni ɛn ɣöö la̱r kɛ jɛ nyier diaal tin kɔn i̱ ca kuɛn ɛ ja̱a̱ŋ tin kɔn i̱ cɔal kɛ ja̱a̱ŋ ɔ. Ɛn ɣöö ji̱n mi ti rɛy dhɔaar kä Makal dit jiɛn gua̱a̱r mi ti thi̱n kɛ gaat kuk dir kɛ no̱o̱ŋ rɛy kal nɛn ti kɔn kual cɔl i̱ Nuääri. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö mi ciek kɛ mɛ ci rɔ la̱t kɛ 2013 mɛ nak kɛ gaat nyiet Nuääri ɛ nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ ja̱a̱ŋ ɛ täämɛ jɛn cɛ lo̱c thi̱n. A jɔw mɛ ca lɛni lar bä ɣöö jɛn puɔ̱nynɛ cɛ tuɔɔk rɛy dhɔaaran ce̱tkɛ mɛ canɛ jɛ ŋa̱c ɣöö kɛ gaat ti da̱a̱n diɔ̱k tɔ̱tɔ̱ cikɛ näk juey. Kä jɛn pua̱nykiɛn cikɛ näk ram mi na̱n mi bäŋ ni jɛ raar mi la ja̱ŋ dhɔaar dɔ̱diɛn ni näriɛn ni ca dap kɛɛl kɛ mandiɛn mi näkɛ. Mi luni ɣöö ni a pua̱nykiɛn kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ nyi Nuäär bä ti te piny rɛ̈ɛ̈kni gua̱thni diaal kɔn tekɛ thi̱n ca kɛ kuɛn thi̱n bä ɛn täämɛ. Cɛ jɔw ɛ gɔaa ɣöö ci tëkdiɛn cɛ gɔaa ca jɔw ɛmɛ ca kulɛ lar a community ɛn ɣöö jɛn ba nyi Nuäär diaal kɔn te gua̱a̱th mɛ bakɛ jiök ɣöö mi thieek kɛn ciɛ muɔri. Ciɛ ti kɛɛl kɛ ɣel mi la ɣel Nuääri gua̱a̱th nɛn a ti thi̱n ni kä Juba mani gua̱th thi̱n gööl ɛn täämɛ ji̱n. Deri ɛ go̱r ɛ ɣöö bi te kɛɛl kɛ ciɛ muɔri kɛɛl kɛ gaat kä ko̱ ja̱a̱ŋ kɛn pua̱nykiɛn la nak kɛ gaatkiɛn ɛ kɛn. Jɔw mɔ jɛn an dee go̱r dee nyɔk kɛ mi lar yɛ kä kɛn kɔn ben ŋäraar kɛ wä ki̱t ɛmɛ luaŋä kɔ bia kɛ cia kɛ nɛ kɔn. Kɛ ɣöö ŋäc yɛn ɛ gɔaa ɛn täämɛ ɣöö ŋän thilɛ ŋä gua̱a̱th mi bek kɛ ŋäraar kä pecdan kɛ nɛ kɔn kɛn pua̱nykiɛn cuc kɛ gua̱a̱th nan tekɛ thi̱n bä rɔ nyɔk kɛ mɔc kɛ bidio dɔ̱diɛn. Mi wee wä cop gua̱a̱th nan.